Hello, nabonchauvin Bible thusim ngai kit din kahin lem kit uve. Tunin Othniel in Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim a kona Israel te ana huhdoh thusim ngai kit ute. Joshua thi nungin Israel chaten Pakai a Pathen u asumil un thilse jeng abol uvin, namdangte pathen Baal kiti pou le Ashtaroth pou ahou tauvin, Pakai mitmun chonset abol bol jing tauvin ahi. Hiche jeh hin Israel chate chunga Pakai alunglhai tapon, hijeh chun Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim khut a Pakaiyin Israel te chu apedoh tan ahi. Kum 8 sungin Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim in Israel te chu ama din na atohsah in genthei tah in aumsah uve. Hichun Israel chaten abolkhel ahin khetdoh uvin, Pakai henga othongin kapumin atao tauvin ahi. Hitia Israel chaten abolkhel nauva Pakai henga aphun uva, kisih a atao phat uchun, Pakaiyin Israel te chunga khotona aneijin amaho huhdoh din, Kaleb sopi, neopenpa Kenaz chapa Othniel kitipa chu Israel chate huhdoh a pang dingin ahin tungdoh tan ahi. Hitichun Othniel kitipa chunga Pakai lhagao ahung pansan, Mesopotamia lengpa Kusan Rishathaim akisatpi deh, Pakaiyin Mesopotamia lengpa chu Othniel khut a apedoh in ajosah tai. Hiche apat chun Othniel chu Israel lamkaiyin apang tan, ama lamkaiya apan sung chun Israel ten jong Pakai a Pathen u aging cheh uve. Chule kum 40 sunga chun gamsunga cham alengin, chuin Kenaz chapa Othniel jong athi tan ahi. Damsel cheh u hitin thusim aban teng kimuto kit tau hite.